Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акадрқәа ахьеиҵарааӡо жьирҭоуп уҳәар алшоит. Иаразнысыз аҭоурыхтә мҩа уанԥшылар иубоит Аԥсны ахаҭа аҭоурыхгьы. Атәыла аиҳабыреи ауниверситет анапхгареи арҵаҩратә еилазаареи асасцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟа ақәдыргыларан иахьыҟоу аҭыԥ аҿы. 1992–93 шықәсқәа раан 12-ла ауниверситет арҵаҩцәеи астудентцәеи аушьҭымҭацәеи аԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит, иахьатәи амш лаша еиҵагылоу абиԥара ирбарц азы. Дара хашҭра рықәӡам еснагь. Жәлары ҳгәадура, аҿар еиҵааӡо, иазгәоуҭоит иахьа 85. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, акыр иаԥсоу ҳасасцәа, бзиала шәаабеит! Ауниверситет ашьақәгылареи аҿиареи рҭоурых далацәажәеит аҵараиурҭа аректор, академик Алеко Гәарамиа. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, ҳаҭыр зқәу абра еизаз зегьы иахьа, сколлегацәа, астудентцәа, арҵаҩцәа, асасцәа дуқәа, иахьа ари аилатәара, шамахамзар, урыс бызшәала имҩаԥаагоит. Аха декабрь 7 рзы имҩаԥаагоит ара ҳколлектив, ара Аԥсны иҟоу ауаа, ҳаушьҭымҭацәа адыԥхьаланы ԥсышәала мацара. Алеко Гәарамиа иҳәеит амилаҭтә университет шьаҭас ишамаз Аҟәатәи апедагогикатә институт, уи раԥхьатәи аректорс дыҟан Андреи Ҷоҷуа. 1979 шықәса рзы аинститут ауниверситет астатус аиуит СССР анапхгара рқәҵара ҷыда инақәыршәаны. Ари ахҭыс аҟалара акыр рџьабаа адуп еицырдыруа аԥсуа шәҟәы знапы анызҵаз 130-ҩык. Аԥсуа милаҭ раԥхьагыла, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба Аҟәатәи апедагогикатә институт аҟнытәоуп иҵарадырра ишациҵоз. Аилатәараҿ дыҟан Владислав Григори-иԥа иԥшәмаԥҳәыс Светлана Џьергениа. 2006 шықәса рзы Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иусԥҟала ауниверситет иаҭан автономтә статус. Аиубилеитә еилатәара далахәын Сергеи Уасил-иԥа иԥшәмаԥҳәыс Марина Багаԥшь. Алеко Гәарамиа иҳәеит ауниверситет аҿиара убасгьы иџьабаа шаду Аԥсны ахԥатәи ахада Александр Анқәаб. Аԥсны уажәтәи ахада Рауль Ҳаџьымба ауниверситет азҵаарақәа азҿлымҳара ҷыда рзыҟаиҵоит ҳәа азгәеиҭеит аректор. Аиубилеитә еилатәараҿ иргәаладыршәеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз ауниверситет арҵаҩцәеи астудентцәеи. Аибашьра ашьҭахь ауниверситет аҿиара амҩа ианын. 85 шықәса ирылагӡаны араҟа рҵара хдыркәшахьеит 30 000-ҩык инарыцны. Аԥснытәи ауниверситети атәым ҳәынҭқаррақәа рҟнытәи аҵараиурҭақәеи аимадареи аицхыраареи рыбжьоуп. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо аинвестициатә программа инақәыршәаны, аҵараиурҭаҿы аргыларатә усурақәа иаарласны ихыркәшахоит. Убри азы Алеко Алықьса-иԥа Урыстәыла Ахадеи Аԥсны Ахадеи иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Ауниверситет анапхгареи арҵаҩратә профессортә еилазаареи аиубилеи рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иахьаԥшым Аԥсны аҳәынҭқарра аҭоурых аҿы ҩашьара зқәым ахатәы ҭыԥ ааннакылоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Ирацәоуп уи аколлектив ирылшахьоу жәлар рынхамҩа аспециалистцәа, ҿарацәа рыла реиқәыршәараҿы. Зегь раԥхьаӡагьы иазгәаҭатәуп аҿар зызааӡо ҳҵарауаа, педагогцәа, рԥышәа беиа, рдырра, рдунеихәаԥшра. Ҳуниверситет шьақәгылеит иуадаҩыз аамҭазы. Иналкаан, иҳәатәуп, 1977–78-тәи ашықәсқәа раан аԥсуа жәлар ҳмилаҭтә интеллигенциа рықәԥара иарҵысыз ацәқәырԥа ишабзоуроу, Москва усҟантәи аполитикатә напхгара Аԥсны арҿиаразы ирыдыркылаз ақәҵара ҷыда. Уи инақәыршәан иаартхеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Аԥсуа ҳәынҭқарратә телехәаԥшреи. Ари ҳажәлар агәыӷра ду рызҭаз, ԥхьаҟатәи рԥеиԥш агәра дзыргаз хҭысхеит. Ҳуниверситет хьӡыла-ԥшала иалҵит 1990 шықәсазы Қарҭтәи анапхгара ҳазҭадыргылаз аконфликттә ҭагылазаашьагьы. Иреиҳаӡоу ҳҵараиурҭа арҵаҩцәеи аҵарауааи агәымшәара аадырԥшит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьраан. Имаҷҩым урҭ рахьтә зыԥсадгьыл наунагӡа зхы ақәызҵаз. Ҳхырхәоит урҭ ргәалашәара аҿаԥхьа. Иахьа ҳмилаҭтә университет аҿы аҵара рҵоит аҟыбаҩ бзиа змоу аҿар рацәаҩны. Аҵарауаа ирыҵагылеит зквалификациа ҳараку аҭҵаарадыррақәа ркандидатцәа, адокторцәа. Урҭ еиуеиԥшым адунеижәларбжьаратә аконференциақәа, асимпозиумқәа ирылахәуп. Иахьатәи аиубилеитә ныҳәамш иазгәаҭо, ҳара иаҳуалуп ҳуниверситет шьагәыҭс иамоу Аҟәатәи апедагогикатә институт аӡбахә иналкаан аҳәара. Ари аҵараиурҭа иалгеит иҳаҩсыз ашәышықәсазы Аԥсны аинтеллектуалтә лшарақәа шьҭызхуаз амилаҭтә интеллигенциа, аҵарауаа, арҵаҩцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа рхаҭарнакцәа шәҩыла, зықьҩыла. Урҭ Сталинтә репрессиақәа раамҭа хьанҭа аангьы аӷьараҳәа иазықәԥон ҳбызшәеи, ҳҭоурыхи, ҳмилаҭ хаҿреи реиқәырхаразы. Аинститут астудентцәеи арҵаҩцәеи рахьтә имаҷҩым Аԥсны ахьыԥшымразы ақәԥара активла иалахәыз аҵеицәа нагаха. Аринахысгьы Аԥсны анапхгара ирылшо зегь ҟарҵалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет амчхара, уи ахьӡ-аԥша рышьҭыхразы. Аиубилеи аҳаҭыр азы Аԥсны Ахада Иусԥҟала Москватәи аҳәынҭқарратә университет аректор Виктор Садовничи Аԥсны аҭҵаарадыррақәа зҽаԥсазтәыз русзуҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп. Аҳәынҭқарра Ахада Иусԥҟала Адыгатәи ауниверситет аректор Рашид Хунагов Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. Ауниверситет ҳаҭыр зқәу апрофессор Серапион Кьышьмариа Аԥсны Ахада Иусԥҟала ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Адепутатцәа рыхьӡала арҵаҩцәеи астудентцәеи аиубилеи рыдиныҳәалеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Ҳаҭыр зқәу Олег Алексеи-иԥа, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа арҵаҩцәа, Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахьӡала гәык-ԥсыкала иашәыдысныҳәалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аколлектив 85 шықәса ахыҵра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аихьӡара дуқәа зцу амҩа ианысит. Иазгәаҭатәуп, ҳмилаҭ университет Аԥсны аҳәынҭқарра ҳазҭагылоу аамҭазы аҭоурых аҿы инанагӡаз ароль ду. Иахьа ҳтәылаҿы хадара зуа иреиҳау ҵараиурҭан иҟоуп, иақәнаганы хьӡы змоу ҵараиурҭатә ҭҵаарадырратә центрны иԥхьаӡоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аиубилеи арҵаҩратә профессортә еилазаареи астудентцәеи ирыдиныҳәалеит Москватәи аҳәынҭқарратә университет аректор Виктор Садовничи. Аиубилеи иазкыз аилатәараҿы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет анапхгара убасгьы ирыдныҳәалеит, аҳамҭақәа ҟарҵеит хыԥхьаӡара рацәала Аҟәаҟа иааз аделегациақәа рнапхгаҩцәеи ареспублика аминистррақәеи ақалақьқәеи араионқәеи реиҳабацәеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра.